Musica Pronto? Pronto, sento niente che parla Sono il cavaliere della Monica che parla Sottizzano Ah sei tu disgraziato, ma dove cazzo stai? So a Puttapest La città è sultata, piena di puttapestine E poi ci sono anche molti zincari Molto zicani Ci sono anche molto Iulianissima Bella città C'è da nubi da gente Con i denti firmamenti Senti quando non da Firenze Ancora in Ungheria stai disgraziato Ma come ti aspetta in Romania con la merce? Ma in Romania? Ci pensavo di andare a spiutare Però l'anno dove poco passa Perchè Posso stai tranquilla Acabita Comungo E non cazzo Iscaricamenti verrà puntual Senta ancora una differenza Gulas, gulas Gulas, a chamam-me de gulas Senta ancora una differenza Da bichelho O putxor da mamma Tá sordo Ah Senta me lhe cari attacco Gulas, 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 gulas Gulas, gulas, gulas Gulas, gulas, gulas Perti di cornuto se muva a peta tempo Grazie